¿Qué tal amigos? Bienvenidos a Videos Picantes. Vamos a prepararles hoy día un sabroso adobo de pollo. ¿Listo? Miren, por acá tenemos ya las presas de pollo. Vamos a hacer un almuerzo para nuestro menú. Aquí tenemos aproximadamente 18 presas de pollo, como 2 pollos que hemos cortado. Vamos a utilizar para eso ajo al gusto, 2 cucharadas a 1 cucharada. Utilizaríamos 2 cebollas rojas. Utilizaremos ají amarillo, o si tienes ají rocoto, utilízalo. Utilizaremos ají panca, ají, pasta de ají amarillo. ¿Listo? Pimienta, comino y nuestra páprica por si acaso, y vamos a utilizar un poco de chuño. Eso es para darle un poquito más de cuerpo, espesor a nuestro adobo. Listo, entonces empezamos. Nuestra hierbita buena que la estaba olvidando. Vamos entonces empezamos a cortar nuestra cebolla. Solamente vamos a utilizar una cebolla. Y listo, una buena cantidad de aceite, siempre a tu gusto. Y agregamos cebolla. Al final del video les voy a dejar la receta completa, porque no les había comentado sobre el aceite en la presentación de ingredientes. Vamos a agregar la media cucharita de ají panca, páprica o ciborita. Le hemos agregado también ahí a comino, pimienta, y como siempre vamos a agregar sal al gusto para que nos ayude rápido a deshidratar. Entonces movemos esto muy bien. Como ya vieron que ya está sofrito la cebolla, entonces vamos a agregarle 3 cucharadas de ajo molido, cucharadas de las soperas, ¿ya? Listo. ¿Qué más vamos a agregar aquí? Nuestro ají, pasta de ají amarillo, pasta de ají panca, vamos a agregar nuestras presas de pollo. En esta presa de pollo no es necesario sellarlas. Si deseas los sellas, normalmente no se hace sellándolos. Y agregamos todas las presas de pollo. Entonces vamos a moverlo. Y vamos a agregar vinagre. El vinagre tampoco les he comentado, pero también va vinagre acá. O chicha puedes agregarlo, ¿ya? Normalmente el adobo se hace con chicha. Pueden agregarse chicha de jora. Hay adobo de chancho, de res. Vamos a agregar entonces aproximadamente medio litro de agua. Y movimos otra vez. También agregamos un poquito de Ajinomoto para que agarre un buen saborcito. Listo, tapamos. Ya se empezó un poquito a hervir el pollo. Vamos a moverlo, pero vamos a agregarle unas ramas de hierba de
hierbabuena para que agarre sabor. Y vamos a que siga hirviendo aproximadamente 20 minutos para luego agregar el resto de ingredientes. Vamos a colocar acá unas 2 cucharadas, 2 a 1 cucharada de maicena o chuño, como lo llaman, o si no, harina. Listo. Y empezamos a espesar esto. Echamos poco a poco por ambos lados, chorrito por ambos lados. Ahí está. Mira cómo quedó. Un poquito más. Esto lo puede hacer con harina, como les dije, o con chuño, harina de papa o harina de maíz que tengamos maicena. Listo. Vamos a ver qué tal está. Le vamos a retocar con un poquito de sal. Agregamos un poco más de vinagre. Listo. Dejamos que hierva aproximadamente 2 a 5 minutos más. Mira cómo está nuestro adobo de pollo. Está una delicia. Así que vamos a servir. A ver, por acá. Vamos a acompañarlo con papa y camote. Siempre se come este adobo con camote. O también se puede acompañar con menestra. En este caso vamos a hacer con camote y papa. ¿Listo? Entonces vamos a poner una pierna. Claro que sí. Y ahí está. Y agregamos un poco de cebollas con ají. Mira. Listo. Y vamos a agregar también acá un poco de salsa criolla o ensalada de cebollita. ¿Ya? Bien amigos, así quedó nuestro sabroso y rico adobo de pollo, perdón, es un adobo de pollo. Listo, entonces, no te olvides de suscribirte al canal y nos vemos en el próximo video. Hasta pronto, chao.